E whakatenatenahia ana ngā whānau o te uru o Tāmaki kia kaua e haere ki ngā ratonga hauora e tuwhera ana i ngā hāora o te pō. Hei tā te whānau o Waipareira e 92 tāra te utu mō te haere ki ērā momo ratonga tūmataiti, me te aha he tāhae pūtea tērā. Hei tā rātou me haere tōtika kē ngā whānau ki te wāhanga whawhati tata o te hōhipera o Waitākere. Anei rā a Kereama Wright. E rongo ana te hapori i te uru o Tāmaki i te taumaha o te utu o te hauora i ngā pō. Oh my effing gosh, why does it have to be so dear? Ko White Cross Healthcare te ratonga hauora matua i ngā pō, me te aha e ātetehia ana rātou e te whānau o Waipareira. Once you take out the food, the power and a bit of running costs because there's no public transport, You, you're, you're maxing our people out. Mō te hunga tamariki iho i te 13 tau te pakeke he utu kore, engari mai te 13 ki te 17 tau te pakeke e 64 tāra te utu, 18 piki ake ka eke ki te 92 tāra. Hei tā White Cross kua whakamāmāhia te utu ki te nuinga mēnā he take whawhati tata, e 33 tāra te utu mō te hunga pupuri kāri ratonga hapori. Their budget blows three visits. That's at 33. Just imagine you're working poor, working two or three jobs, and you've got to pay 92 bucks. Next, the registration goes, the warrant goes, next minute the cops are into you. Koia i whakaarahia anō e Waipareira te whakahau ki te hapori, ka pāngia ana e te mate i ngā hāora o te pō, me haere tika atu ki te hōhipera. We want absolute free access to GP after hours between 5:30 and 8:30 and the best place to get that is at a taxpayer run and funded facility called A&E at Waitakere Hospital. Engari hei tā Te Karere a Waitakere me mate rawa te tangata e haere ai ia ki reira, ki te muia rawatia te hōhipera, kei raru ngā mahi whakarato i ngā tūroro e mate kino ana. Oti ake hei tā te White Cross me te Poari Hauora o Waitakere, e kimihia ana ētahi huarahi whakamāmā i ngā utu i ngā wā katoa. Kereama Wright, Te Karere.